Wel, mae'r Urdd wedi bod yn rhan mawr o mywyd i ers mod i'n blentyn bach, deud gwir. Wedi cael cyfleoedd i fynd ar deithiau allgyrsiol ag ati, a magu hyder ac yn ei ffrindiau newydd, a hynny gyd drwy gyfrwng y Gymraeg. A mae hynny yn bwysig iawn i mi, a dwi'n hynod werthfawrogol o hynny.